Anak-anak, saya mau tanya kamu, siapakah yang tanda tangani teks proklamasi? Nengka kuro monri matinro. Iya, iya. Matinro, mangoro-ngoro matinro. Jokka ita dulu. Iya. Iya. Niga tanda tangani teks proklamasi nasi? Tania idi, Pung. Tania ko madeceng-deceng. Niga tanda tangani ro teks proklamasi? Na tania iya. Utanai ko niga tanda tangani ro, tania idi, Pung. Iya. Wah, macai gurunna, Pak. Ikatellu tania tuli nagarami gurunna. Iya. Kanda to sisi gurunna, na iya na joro-joro ika. Wettunna lesu ku bolana, keda ambo'na, magi muterri? Naseng, nakanda to ka guruku. Makkeda maga memang nakanda to ko. Naseng iya tanda tangai ro teks proklamasi. Na tania iya. Iya. Makkedani ambo'na, Pak, magi takanda to iya nanae naseng. Iya. Naseng najuru-juru ika nagera-gera ka onnang naseng. Makkeda de, Pak, ku mappakkuro, aja tappa langsung kanda to inanae. Iya. Tanaiwi jolo silonna mattulili, akkamana kalengi tanda tangangi teks proklamasi.